Gua nggak takut sama lu. Ya udah, kalau gitu lu siap-siap aja deh berhadapan sama gue ya. Hei, Pak Ustadz, jangankan Pak Ustadz, polisi juga masih gue jabanin, tahu nggak lo? Nah setelah gue lacak, inti permasalahannya ada di lo, Tom. Sekarang pertanyaan gue lo jawab dengan jujur, ya. Apa benar lo pernah pergi ke bulan? Benar, Pak Ustadz. Hah? Benar? Tong, sotoy lo. Baru sekali pergi ke bulan aja lo. Laganya kayak berkali-kali pergi ke bulan. Nah, kita nih yang udah berkali-kali pergi ke bulan. Lu jangan bikin gue penasaran dong. Coba sekarang lu buktiin, bisa nggak lu pergi ke bulan? Oh, boleh, Pak Ustadz. Ayo, Mat. Ayo berani, Pak Ustadz. Fatme, lu jual pil astronot kagak? Pil astronot? Pil apaan tuh, Pok? Ih, obat pusing, tahu? Pala gue nih pusing. Gua kepengen obat yang kayak dikasih Bang Samin. Enak, bawaannya enteng. Ada? Kagak ada tuh, Pok. Dengar namanya juga baru kali ini. Apa ya lu kampungan? Kurang gaul lu ya. Udah zaman modern masa kagak tahu pil astronot. Pil astronot entu yang suka diminum-minum ame orang yang suka nyetir ke bulan. Niblak di bulan. Ada kagak? Oh, kalau pil yang bakal transportasi mah ada, Pok. Yang bakal orang naik pesawat, naik bis, gitu ada. Iya, bisa bikin kita ngeplay juga. Oh, kalau itu mah mendingan itu obat anti alergi bakal gatel-gatel. Oh. Asik juga kan nih bawaannya ya. Iya, boleh deh. Bentar ya. Asik. Boleh. Pak. Berapa nih harganya? 5.000 doang. 5.000? Nah, uang gue kan 10.000 nih. Kembaliannya berapa? 5.000. Nah, kembaliannya dulu. Aneh. Makasih ya. Iya, Pak. Lah, Pak, duit 10.000-nya mana? Pak. Ya, rugi deh gue. Ngaku keluarga ningrat, 5.000 aja diembat. Oke. Rem. Makan juga. Jangan megang gue. Satu, ini satu buat gue. Tuh, ada. Tuh, tungguin gue dong. Kita udah sampai di bulan. Kok tapi masih ada Pak Ustadz? Cup, itu bukan Pak Ustadz. Cuma bayangannya nggak? Kok pada menceng-menceng begini muka lo? Waduh. Mat, kasih gue tuh pil. Sini, cepetan. Hah? Astagfirullahaladzim. Lu tahu nggak ini pil apa? Siapa yang ngasih nih? Ya Allah, siapa yang ngasih lo? Ngomongnya juga bisa terbang kayak bidadari. Kurang ajar! Hah? Duitnya yang sini lo marin deh! Kok dimalingi ya? Gue duit gak sekolah kowe, Mama. Tak jadi colong. Kurang ajar lo ya! Mama ke, jangan istighfar. Apa? Duit onyong hilang kok. Kon balik! Nggak mau istighfar sih lo. Bocah bikin repot gue ya. Sekarang lo dengerin gue ya. Lo pada pulang cuci muka, jangan sampai enggak nih ya. Tom, kita cari si Salim sampai ketemu. Brengsek tuh anak, ya. Pulang hati-hati lo pulangnya, jangan sempoyongan ya. Nyampe dia. Dari tadi gue tunggu-tunggu. Lo akhirnya gue temuin juga. Gue dari tadi pengen nanya sama lo, Min. Apa? Gue dari tadi lagi bingung. Kira-kira non yang di atas bulan apa matahari sih? Ah, dasar bego lo. Gue juga baru duduk di sini, mana gue tahu. Ah, lo dongok sih pakai barang-barang. Ada barang apa kagak nih, Mas? Banyak nih. Jadi nih barang boleh ya, gue bawa dulu ya. Bisa tinggal besok kaki lu kena gua. Lu begitu nih aja ambekan sih. Nih barang, aduh, ini pasti barang baru ya. Boleh dong nih barang gue bawa dulu. Bisa, apa sih yang gak bisa buat lu? Kita kan berteman sehidup semati. Gua hidup, lu mati. Buset. Gua disumpahin mati. Gua garot muka lu sini. Lu habis berapa butir? Ya, baru gue oh, rupa-rupanya lo berdua lagi ada di sini. Pantes gue cari kemana-mana nggak ada. Itu apaan tuh? Sini. Ya, pakai dipinta. Masya Allah. Lu sejak kapan ngedarin pil ini? Hah? Sejak kapan? Itu namanya pil astronot. Pil astronot? Pale lo emot. Ini tau nggak? Ini pil setan, pil ekstasi. Yang mana megang ini bisa dipenjara, tau nggak? Lu aja nih, penjara gue mah kagak. Numpang tanya nih Pak Ustadz ya. Penjaranya di bulan deh. Enak dong kita bisa terbang. Lu di penjara berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun gara-gara itu. Bukan penjara di bulan. Waduh, mau lo di penjara? Pak Ustadz, kagak mau, lu aja. Duluan ku belakangan. Pokoknya lu nggak ngasih tahu gue ya di mana rumah tuh bandar narkoba. Gue laporin polisi lu pada lu. Ini dia Pak Ustadz. Dia yang tahu. Iya, di sini Pak Ustadz, sebelah empang Pak Ustadz rumahnya. Bandar narkoba bukan? Rumah bandar ikan. Yang jelas. Astagfirullahaladzim, yang gue tanya nih bandar narkoba. Itu Pak Ustadz sebelah bandar ikan Pak Ustadz. Sebelahnya itu bandar narkoba? Bandar togel. Astagfirullahaladzim. Udah cepetan antar orang teler begini nih. Cepetan. Assalamualaikum. Tabrak tubruk aja lo. Pada ribut aja lo. Ada apa ini Pak Ustadz? Udah deh, lu jangan banyak tanya. Lu pasti udah tahu maksud kedatangan gua kemari, ya? Lu udah memperalat si Salim sama si Samin buat ngejual narkoba. Mana itu barangnya? Hasilnya. Nah, nih. Tuh, kan? Jadi gua minta lu pergi dari kampung ini, ya? Atau lo tobat. Kalau enggak lo berhadapan sama gue, si Ustadz Somad. Ustadz, mendingan lu ceramain tuh santri-santri. Gua nggak perlu ceramah lu, ya nggak? Tuh. Lagian yang kita butuhin duit. Gua nggak takut sama lu. Ya udah, kalau gitu lu siap-siap aja deh berhadapan sama gue ya. Hei, Pak Ustadz, jangankan Pak Ustadz, polisi juga masih gue jabanin, tahu nggak lo? Apa Ustaz? Yo. Buruan. Takut tak? Bentar ya. Dulu. Cincong udah. Buruan. Tong. Lu simpen di mana tuh pesawat? Hah? Ini pesawatnya yang Tong pakai pergi ke bulan. Ini pesawatnya. Hah? Tong, ini yang bisa bikin lo terbang ke bulan. Montong buktiin. Boleh-boleh aja sih. Habis selama ini kan gue cuma dengar dari orang lo bisa terbang ke bulan. Nah, sekarang gue kepengen nih ngeliat sama mata kepala gue sendiri kalau lo bener-bener bisa terbang ke bulan. Ya Allah, Entong kepengen pergi ke bulan. Kabulkan ya Allah. Amin. Tolong bilangin ke Mak Entong kalau Entong ntar balik lagi. Yeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau cuma ngelihat orang bisa terbang mah hal yang biasa. Pakai pesawat gituan.